Así estarás a salvo. Y yo también. Vamos, chico. Ya casi llegamos. Solo un paso más. ¡Oigan! ¿Dónde se supone que deberían estar? Estuve afuera congelándome y ustedes están aquí. Evelyn, tranquila. Estábamos a punto de salir, o quizás más bien yo. ¿Qué sucedió? ¿Qué le pasa a Ryan? Este Baryonyx está sufriendo congelamiento de 3er grado. Déjame que lo ayude. Vamos, acepta mi energía. Mira, la cáscara se está derritiendo. Solo un poco más. Vuelve a nosotros. Está respirando fuerte. ¡Lo lograste! Sigue respirando, vamos, amigo. ¡Lo logramos! ¡Sigue vivo! Bienvenido de vuelta. Muchas gracias, Su Majestad Kael. Le agradezco haberme salvado la vida. No tienes nada que agradecer, amigo mío. Basta con que sigas respirando. Aún así, te debo todo. Entonces que respire libre. Adelante, Baryon. Caminemos al fondo. El sótano nos espera. Oye, bro. ¿Te sientes bien? ¿Te ves algo preocupado? ¿Acaso son por las 2 que faltan? No es eso, Bruce. La verdad no estoy interesado. Ellas estarán bien cuando lleguen. ¡Clara, Amelia! ¿Qué sucedió? Yo no pude. Tranquila, estoy aquí. ¿Qué demonios pasó mientras venían? El maestro Chad lo perdimos. Se sacrificó para protegernos. Señor Chad decidió sacrificarse derribando un muro para evitar el ataque del espino Jack Zombie. Estamos peor de lo que imaginé. Maldito. Iré a ponerme mi armadura. Terminaré con esta guerra de las manos de mi hermano. Detente, Kael. No podrás frenar la infección por ahora, ni siquiera con esa armadura. Mira a tu alrededor. Tienes a un amigo que está en cama. Tienes a una amiga que no tiene su armadura. Algunos estamos cansados y perdimos a un compañero. Contrólate. Amelia, logramos encontrar tu armadura. Ya no serás la única que no tenga la suya. Ánimo, Amelia. Hazlo por el maestro Chad. Lo haré. Por favor, hay que seguir adelante. Es increíble. Es mi armadura del Therizinosaurus. Ahora es mi turno. No puede ser. Amelia, vaya armadura. Rangers, tengo una alerta de peligro. Por lo que veo, hay 3 dinosaurios heridos afuera y están siendo perseguidos por una horda. Vayan a salvarlos. Entendido. Muy bien, equipo. A salvar a esos dinosaurios. Lo siento, mi hermano, pero ya te luciste mucho. ¡Ten algo